Galatia mite henga Paul lekhathot bung 5. Long louvin chamlhatna nei jingun. Chang 1. Soh ihi louna dinguva Christan eilhatdoh u ahitai. Chuti ahi jeh chun dingdet jingun, sohnam koljona chun kihen o kit hih un. Chang 2. Veuvin, kei Paul in kahin sei ahi. Nanghon cheptan thu nalah u ahile, Christan nangho imacha naphatchomsah lou dingu ahi. Chang 3. Cheptan thu la ho chengse chu hettohsahna a kahin sei ahi. Ama chun danthu apumpia thilbol ding abat jing ahi nalaije. Chang 4. Nangho danthu a themchan go ho chengse chu Christa a kona kisepkhen nahi tauve. Nangho lungsetna a kona pullhah a nahi tauve. Chang 5. Ajeh iham itile, eiho lhagao vanga tahsan a chonphat chan kinema ngah ihiuve. Chang 6. Ajeh chu Christa Jesu a cheptan hi aphatsahna aumpoi, cheptan lou jong hi ima ahi dehpoi, ahin tahsan ngailutna tonga chu phatchomna ahibouve. Chang 7. Nangho nalhai u aphanam e, thutah thoa nunlouna dinga koiham nasumo uva? Chang 8. Hitobanga kijollhah hi nakoupauva kon ahipoi. Chang 9. Chol themkhat chan changbong lum apumpia apomsah ahi. Chang 10. Nanghon lungdang imacha neipouvin nate, tia Pakaiya katahsan lheh nahiuvin ahi. Ahinla nangho nasulong uva chu koi hile achunga thu kitanna talan athoh tei ding ahi. 11. Sopite, tua hi keima cheptan thudol seile a hileng ibola bolsetna hi kathoh ding ham? Seile a hileng thingpela kipallhuhna hi kisubei ding ahi. 12. Nangho sulonga pangho chu amaho le amaho kitanbong leu pha kasai. 13. Sopite, nangho soh hilou ongthol dinga kikou nahiuve. Amavang soh nahilounau, na-ongtholnau chu tahsa lama dingin agomkomin neidauvin, ahin ngailutna in khat le khat kijentouvin. 14. Nahengna koma nangma bangtah in ngailun ti thua hi danthu jouse bukim sohkeiya ahi. 15. Amavang nangho kikihto sausau le kivalto sausau nahiu vangle khat bola khat namanthah louna dingun chingtheijun. Lhagao ga le tahsa natoh phabep. 16. Keima vangin lhagaovin chonun kati ahi. Chutile tahsa phelam lungtup chu subulhit lou ding nahiuve. 17. Ijeh inem itile tahsa phelam lungtup chu lhagao douna ahin, lhagao tup tahsa phelam douna ahi. Chutia chu nanghon nalunggot bang u chu nabol louna dinguva, hiteni chu kidouva ahi lhone. 18. Ahin nangho lhagao pui nahiu vangle danthu noiya um hilouva nahiuve. 19. Chule tahsa phelam thilbol chengse vang chu akilange, hichu jonthanhoi, thenlou, huh, 20. Milim hou, doichoi, kidou, kinah, kinel, kimitthip, lunghan, loitumsem, kilangkhin, kibungkhen, 21. Kithangset, jukham, eltol, golnop bol, chule chutobang adangdang jong chu ahi. Hichenga chu masanga kahilchah bang uva chu amasanga kahilchah masa nahiuve. Chutobanga chonho chun Pathen gam alo lou dingu ahi. 22. Lhagao ga vang chu ngailut, kipa, cham, lungmon, thohhat, mihepi, phat, tahsan umtah hi. 23. Lungneng, amachang kitim, hicheng hi ahi. Hitobang ho chunga vang danthu aumpoi. 24. Christa Jesu a hiho chengse chun tahsa phe chu alungtup le angaichat puma thingpela akhetbeh thau ahitai. 25. Eiho lhagaova hinga ihiu le lhagaovin chonu hite. 26. Khat in khat lunghansah in, chule khat le khat kithangset ton panna beijin hoitho pou hite. Pathen in athu ngailha ho jouse a dingin phatthei bohpeh tauhen.